Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũkamba aisye ndanyuka mbola yĩsaa kũmelya. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 26 mweinĩ wa 6 mwaka wa 2021, twĩ saa 1:30 saa sya Afrika ũmĩlonĩ wa sua syavika, ũmanyaa nĩ saa sya kũkwata vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, vala ngwĩaa ngũetea maũvoo ma w'o, maũvoo maĩkĩĩthye, makele mavuti mombanĩtw'e nĩ andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. @MũtongoiTVKE, director mwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye kana waki, kana ĩndĩ waki wa silanga wa Thwake nũmina mũo wa kĩw'ũ Ũkambanĩ w'onthe. Wako kana wa silanga wa Thwake nũmina mũo wa kĩw'ũ Ũkambanĩ w'onthe. Ũtũmani waku 23915. Nyie nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndindae vaa nĩ kenda ndetheesye kwa kũalyũla kwa nzĩa ya meko na nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla ũnaĩ MCA wa Ngũũ Masũmba nĩwathyũmũa kwake kauntinĩ ya Makueni. Ũmũnthĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatembea kĩsũanĩ kwaĩlya ũĩmi wa makũyũ kĩsionĩ kĩĩ. Ndongoi sya kanisa Ũkambanĩ na Kajiado syaasya BBI yeteele ũnyuvani mũnene wamba ũvĩta. Na ũmũnthĩ nĩtũkũelesya ũndũ ũtandĩthya wa ndũlũ ũendee kũvalũka kũya Mwingĩ Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na naũthokya nĩ kenda nende na kũmanyĩthya ũla ũnaĩ MCA wa ward ya Ngũũ Masũmba Harrison Ngũi nĩwathyũmũa mũsyĩ kwake wardinĩ ya kauntinĩ ya Makueni. Harrison Ngũi anatiwe nĩ thayũ matukũ 16 mweinĩ ũũ nthĩnĩ wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Baba yetu na Mungu wetu, wakati Ũla ũnaĩ MCA wa ward ya Ngũũ Masũmba Harrison Ngũi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwathyũmũa wardinĩ ĩĩ kũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya ũteti syĩvo Dan Manzo, Mutula Kilonzo, Adelina Mwau na ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩsyo ithokete kyathĩnĩ kĩĩ, vala syamũweta Harrison Ngũi ta ndongoi ĩnaĩ kĩthito. Ta kĩthĩo, kyathĩ ta kĩĩ kĩikosaa ĩtu ya ũteti. Ateti ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩmendekethye Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũũ ũkĩte. Twĩkalei kyamanĩ kitũ kya Wiper na tũisyei ndongoi yitũ Stephen wa Kalonzo wa Musyoka. No kwĩntha mũtesĩ, nĩnĩendie nake Central twathiũũka, na Ekũyũ mamwĩa kana nĩwe tũkwenda ũtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Lakini Kalonzo ndaĩsa kwĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno kwambĩĩa kũaanĩka na kwenda kũmũkusya tũmũtũnge kũu, oke kwambĩĩa atĩ kũmbanĩaa kũu ndũanĩ. Hiyo haitawezekana. Na Mheshimiwa Kalonzo nenda kũnenga ripoti kana yu nĩwonaa ndoo ii kĩla ũsĩ wa Maa. Yu na matukũ February 2022, nĩw'o anasiasa meũkĩla mũthemba ũsu, na monthe makĩlĩte mokĩte Wiper, ma Tana River, ma kĩla vandũ Taita Taveta. Andũ nĩmanũiw'e nĩ kyama kya ODM. Andũ nĩmanũiw'e nĩ kĩla kĩendeeaa kwa ODM ĩũlũ wa mũsukyo na syĩndũ ila ingĩ. Ĩthe wakwa ambĩie, na nĩngũtũngĩlĩla, mũndũ ũla tũmbĩte na andavisye 2007, mũndũ ũla ũmwe tũmbĩte akavikĩa kĩlasi kya kwĩtya ũsumbĩ etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakathĩĩa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta savalĩnĩ yake ya kyumwa kyũkĩte kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o Ũkambanĩ. President Uhuru's first stop, or one of the very first stops, wiki ijayo, matukũ 67, ĩkethĩwa Konza City. Nĩ kana andũ mekone ta ũsukumĩte syĩndũ itwaĩtwe Kisumu kwĩ kw'oka. Mali ĩko, na bado, akitoka hapo, Thwake Dam. Thwake, 39, is it 39 billion? 39 billion shillings. Dam kubwa zaidi ambayo itatoa maji sasa kutoka Konza, I mean, itoke Thwake mpaka Konza City. O na ĩtina wa mũmbunge Mavoko Patrick Makau kwasya no mbaa Wiper ĩkathũkũma na kyama kya UDA kya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, Kalonzo nĩwaasya ndesa kũthũkũma na Ruto vala woneka aivũthĩsya silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Wiper haiwezi kuwa na uhusiano na kitu inaitwa wheelbarrow. Haiwezi. Because we are guided by principles of good leadership and transparency, fight against corruption. I'm quite sure Mheshimiwa Makau, because nilimuuliza, "Mheshimiwa, hii maneno uliongea? Na kama uliongea, ulipatiwa idhini na nani? Because chama kina mpangilio wake." Akaniambia yeye alikuwa ameghadhabishwa na ndugu zetu wa ODM. Kwa sababu pia wamechukua pesa ni ta Andelina Kibwana, wakazemba nazo. Kalonzo nĩwaasya One Kenya Alliance nĩyĩlũmĩtye na nĩyo ĩkũtũmĩka kũseũvya silikalĩ mweinĩ wa nyanya mwaka ũsu tũendete. Makau alikuwa amekasirika. Lakini saa ingine hasira ni hasara. So, ndio aliuliza hata kama ni nani tutashirikiana, na position is Wiper Democratic Movement, ANC ya ndugu yangu Musalia Mudavadi, Ford Kenya, ndugu yangu Moses Wetangula Masika Wetangula, na KANU ya Gideon Moi, tumeweka One Kenya Alliance. Na hiyo ndio itaunda serikali next August. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa mwandĩki mũnene wa koti Francis Atwoli kana ũnyuvani mũnene nĩwaĩlĩte ũsongw'a kũseũvya mwanya wa kula sya mawoni sya BBI. Na mjue uchaguzi utakuwa kuchagua the new leadership ya nchi tarehe 9 mwezi Agosti next year. Na you cannot change that. Nilisema juzi, you can only postpone election. Kwa hivyo ndugu huyo anaitwa Francis Atwoli awache kufikiria. The only time uchaguzi unaweza kupelekwa mbele ni kama President Uhuru akideclare state of emergency, Kenya iko na vita na Somalia, Kenya iko na vita na sijui wapi. That's the only time unaweza kuextend, postpone election, and even then, only for 6 months. Twauma Kibwezi Makueni, twĩthĩa vaa kĩsũanĩ vala Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũvikie, kana nũthokie Ũkambanĩ, kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũmũnthĩ nĩwatamba kĩsionĩ kya kĩsũanĩ kũvingũa mũlati wa ũtei wa makũyũ, ũkwati na maendeeo, kana Kenya Marine Fisheries and Social Economic Development Project. Mũlati ũũ wĩ na lato wa kĩmanza kya silingi bilioni 10 na ũvanĩĩwe kwongela maũndũ ma ũtei wa makũyũ na kũkĩlya ũkwati wa ekali ma kĩsũanĩ ala mekonasya na ũtandĩthya wa makũyũ. Angela Musee nĩethokete nthĩnĩ wa ĩsesonĩ yĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aineena kavindanĩ kala wavingũa mũlati wa ũtei wa makũyũ wa kũete maendeeo na kũkĩlya uchumi kauntinĩ itano sya kĩsũanĩ, ila nĩ Mombasa, Kilifi, Lamu, Kwale na Tana River, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana mũlati ũsu ta ũvikĩĩa kũkĩlya sekita ya ũtei wa makũyũ na kũete myanya ya mawĩa kwĩ amwaitũ na amũika. Huu ni mradi mimi naamini ukitimizwa kulingana na vile design yake ilivyo, utaweza kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu wengi, haswa wakina mama na vijana wa hapa pwani. Hii itatusaidia, huu mradi utatusaidia kuhakikisha pia ya kwamba tumepambana na umaskini, sio kwa kupatia wananchi wetu samaki, lakini kwa kuwafundisha njia za kutega, ndio wajitegemee wenyewe na waweze kujisimamia wenyewe. Mũlati ũũ ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi bilioni 10 na ũla ũvikĩĩa kwaĩlw'a kwa kĩlungu kya myaka 5 nĩ selikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na Vengi wa Nthĩ Syonthe, kana World Bank, kwĩ kauntinĩ isu itano na wadi 98 na sub-county 19 ila ivanĩĩtwe kũtetheka nĩ mũlati ũũ. It is against this background that we came with this project, and the plan is to implement this project in 19 sub-counties of our five coastal counties of Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, and Kwale. In terms of the investment quantum, we are talking about 10 billion shillings, which will be financed by the Kenya government, with the support of the World Bank. The primary target groups will be fishers, fisheries-dependent households, rural communities with direct or indirect links to fishing activities. Uhuru nĩwaweta kana mũlati ũũ ta ũvikĩĩa kũkĩlya mĩsyĩ ĩla ĩkwatasya ũtei wa makũyũ isionĩ sya mashinani, vala ũvanĩĩtwe kũtethya amwaitũ na amũika na andũ ala avinyĩĩe mũno nĩ kana mavikĩĩe kwĩtethya kumana na viasala sya ũtei wa makũyũ. Building the capacity of our fishers to world standard is an essential part of this effort, and the enhanced management framework under the Oceans and Blue Economy Office should ensure that fishing vessels licensed to operate in our waters must also provide jobs and training opportunities for all our local fishers and our young people. Further, my administration has designated the Bandari Maritime Academy a center of excellence for training seafarers, including all our fish folk. Kavindanĩ kau, minista wa ũĩmi Peter Munya nĩwaweta kana mũlati ũũ ta ũvikĩĩa kũkĩlya uchumi wa ũkanganĩ, kana blue economy, o vamwe na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ekali ma kaunti isu itano na kũete maendeeo. Ka serikali, tutie jitihada kuhakikisha Wakenya wa kawaida mapato imeongezeka kwa mifuko yao. Wakenya wa kawaida. Na kama vile washikadau wameeleza vizuri sana, lengo la mradi hii ambao umeleta leo ni hiyo, kuhakikisha mapato imeongezeka kwa njia ya kuongeza uwezo kwa hawa wavuvi. Mũlati ũũ wĩ mwanya nĩ wa kwaĩlya maũndũ ma ũtei wa makũyũ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kũkĩlya ũkwati wa kumana na ũthwii wa ũkanganĩ ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwatetheka. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twataanĩsya na maũndũ ma blue economy, tũke maũndũnĩ makonetye BBI, vala ndongoi sya makanisa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kajiado yu syasya kula sya mawoni sya mũtalatala wa kũvĩndũa katiba kana BBI syaĩlĩte kũsongw'a syĩthĩwe ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022. Ndongoi itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa Reverend Joseph Mũtũngi syasya nthĩ ya Kenya ndĩyũmbanĩtye kũkũna kula sya mawoni mwakanĩ ũũ. Daniel Mwongela ena ngewa ĩno. Ngwatanĩo ya makanisa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kajiado, NCCK, nĩyaleana na kũtwaĩwa kwa kura sya kũvĩndũa katiba, maelesya kana kura isu syaĩlĩte ũtwaĩwa ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2022. Matongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Reverend Mũtũngi, nĩmaelesya kana nthĩ ya Kenya ndĩyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũtwaĩĩsya ũsakũani kũndũ kwĩlĩ, vala maelesya kana yu nthĩ ya Kenya yaĩlĩte ũtwaĩĩsya ũsakũani ũsu wa mwaka wa 2022, na ũsakũani ũsu wa kũvĩndũa kwa katiba ndwĩsa ũtwaĩĩw'a ĩtina. Ĩĩ, nĩtĩkwenda ũvĩndũa katiba, na mwananchi nĩwakũlilw'e na tatwaa maoni, na ve ngalĩ ĩsu ya kwasya nĩtwĩke referendum mbee, kana kura ya maoni ya mwananchi. Lakini twĩasya, enda ĩvatonyeka, Kenya ti ta yĩ tayari mwananchi ya kawaida, nũndũ kwĩ na maũndũ angĩ me vata, ta ũndũ ũũ wa ũwau, ũndũ wa ũima wa mwĩĩ. Ĩngĩ, atongoi aa ma makanisa nĩmaelesya kana mainaendeew'a nĩ ũneeni wa IEBC wa kwasya kana mayĩyũmbanĩtye nthĩnĩ wa kũtwaĩĩsya ũsakũani ũla ũkĩte. Maelesya kana mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, Chebukati, na mavisaa make nĩmaĩlĩte kuma wĩanĩ ethĩwa nĩmaemie nĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Twĩsĩ kana kwĩ IEBC kana kyama kĩla, commission ĩla yũngamĩe ũsakũani, na nĩtũmanyĩte kana nĩmekwasya ti ta me tayari. Twendaa ũmea me na myaka ĩna meyũmbani. Na kwoou mwĩao ndũvĩndũka nĩ kwĩthĩwa mayĩyũmbanĩtye, tĩmeaa meyũmbany'e. Na entha mayĩyũmbanĩtye na maĩ tayari kwĩyũmbany'a, nĩmevete ovisinĩ pamantha ũndũ kũkwĩkwa. Kwoou ũsakũani nĩvatonyeka, I mean, nĩwaĩlĩte kũendeea, nũndũ nthĩ ĩno nayo no mũvaka yĩatĩĩe katiba. Ũu wĩũka o ĩvinda yĩla atongoi me kĩvathũkany'o ene nthĩ maendee na kumya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kũkũĩwa kwa ũsakũani, o vamwe na kũtwaĩwa kwa kula isu sya kũalyũla katiba. Daniel Mwongela, kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Daniel. O twĩ maũvoonĩ makonetye BBI nĩ kana ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaasya kana ena ũĩkĩĩthyo ĩkoani ya mũtalatala wa kũvĩndũa katiba kwĩsĩla BBI nũkũendeea na kana BBI, kana rege ya BBI nĩyĩendee. Raila aneenea kĩĩ kũya Siaya mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũmbunge wa Gem, Jakoyo Midiwo, vala waasya mena wokili ma kwĩana atongoew'e nĩ James Orengo na ena ũĩkĩĩthyo kana ĩkoani yĩĩ nĩ yĩũvĩta na nĩmosinda. Lawyers led by none other than the senator of Siaya, James Agire Orengo. We are confident, we are confident that through this competent team, we are going to succeed. That BBI is going to move forward. Muma herself, who led the task force. So we hope that now these coming elections, we are going to have a proper nomination exercise to the satisfaction of all our members. And those recommendations have been published, they've been made available to our people. To listen to what Kriegler told us years ago about the ticking time bomb of our youth and why we must stop tokenism in terms of addressing the youth problem and the youth bulge, and why we must do something more substantial. Jakoyo agreed with me. In fact, when I brought my motion to set aside 25% public procurement for the youth, Jakoyo, as chief whip ODM, whipped the ODM side, I moved the PNU side, and the seconder of my motion was none other than Honorable Millie Odhiambo. That precursor motion is what led to the AGPO bill, 30% to the youth and women of Kenya. Tũtaanĩsye na maũvoo ma BBI, tũlike nthĩnĩ wa nĩma. Aĩmi ma ndũlũ kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmesilasya kana mũtĩ ũũ nĩw'o ũkametana kuma kĩthimanĩ kya ũkya. Wĩkwatyo ũũ nĩwavikie vandũ wambĩĩa kũvutĩka kumana na kũvika kwa mũinyũ wa corona vaa Kenya. Ũĩmi ũũ kũvikĩa vu nĩũkũmbĩlĩtwe nĩ maũito nũndũ soko wa ũsyao waw'o nĩ mũnini ketha ti mũthelu. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, nũthokeie aĩmi aa, aneena namo na atũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩla ũmĩvatisĩte ũũ wa ndũlũ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno. Kĩsio kya Mwingĩ ya ĩũlũ, ĩla ĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ kĩsio kĩsĩkĩe nĩ aingĩ ta kĩsio kĩtakwataa mbua mbeanu. Ĩndĩ aĩmi ala mekalaa ũtee wa ũsĩ wa Thunguthu, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩmakwatanie myaka ĩna nzelu na kwambĩĩsya ũĩmi wa ndũlũ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩyo tũendee na ũmanya ũndũ tũkwĩka ĩ. Mo aĩmi aa mambĩĩe ũĩmi ũũ wa ndũlũ ata? Na nĩ kyaũ kyatumie moka vamwe na kũlea kũĩma syĩndũ ingĩ ta mũvya, mwee, kana mbembe na mboso? Na kĩkundi kĩu twambĩĩe twĩ andũ manini vyũ. Na twambĩĩe andũ movũthĩĩsya makwasya kũu kwitũ kũyuma kĩndũ. Lakini baadaye twĩsa kwĩnzi kũ kũseo vyũ. Na ala matũthwae syĩndũ isu ta mbaa nyaĩka, masya ila tũmaa kũyo nzeo vyũ mbee wa kũla kũndũ kw'onthe. Masya kwanza yĩ the best mbee wa ila kũla kw'onthe kwĩmawa. Kũu tũkĩambĩa ithyĩ twambĩĩe twonaa mbesa syĩvo. Mũndũ twathoewa nesa. Na customer woka ũtũthwae syonthe ila syĩvo. Na vakuvĩ kĩla mũndũ ũndũ wĩmĩte nĩwakwataa mbesa kwa nũndũ wĩmĩte. Ve angĩ makwata ona zaidi wa ngili 30, 40. Na isu ti mbesa nzeo. Isu to syandĩkĩtwe, syĩmbandĩka sikandĩka mũndũ ũngĩ. Aĩmi aa nĩmaimaa ndũlũ ii vala me aingĩ menzĩte ithima ũsĩnĩ wa Thunguthu na vala manyithasya ndũlũ ii kana mekaa irrigation. Lakini syo ndũlũ ino itesawa va? Na mathooasya ata kwa kilo kĩmwe? Na soko yaitũ ĩvaarĩaa na thooa wa kuma kwa kilo silingi 65 mpaka 120. Na mwei wa thanthatũ wĩthaa ĩ ĩũlũ vyũ, iwe ĩvikaa 120, iwe ĩvikaa 120 kwa kilo. Na tũthooewa nĩ kambani yĩtawa Runa, ĩla ĩtwaa nzĩ sya nza. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ, nzĩ sya nza ta Ingeresa, Amerika, na kũla kũngĩ. O na kũtw'ĩka ũĩmi ũũ nĩ ũĩmi angĩ matonya kwenda kwambĩĩsya, o naw'o nĩwĩthĩawa o na changamoto o ta mbaa ũĩmi ũngĩ. Kĩla kĩthĩiwe na thĩna kuma mwei wa katatũ tũyaatanyaĩka, nũndũ nĩmaekie kwĩsĩa maisha soko kyoo nĩkyethĩiwe na mathĩna, ũu no tũmeteelete. Nĩkyo ũkwona nyaĩka, wasisya ũtee ũũ ũkwona ũla ũndũ ĩvw'aa yellow, ĩvw'aa red, ĩ ndune. Wasisya ĩno ndĩendaa, maitwaa nzĩ sya nza, maendaa na ĩno ya green. Kwoou yu, syonthe syĩtanĩe red. Ĩla ĩkũmini maoka kwĩthĩa syĩ liu, mo mekakua, makatwĩa tũtemange nzĩ tũvande ingĩ. Mbavo ĩsu nĩ asara nene. Wasisya yu ta mũndũ wĩna mũũnda wa mĩeka 3, nũkuĩte ngarama nene, vakuvĩ o ngili 50 kũnyithya kwa mauta. Mauta nĩmavandie mũno, na ithyĩ twolanilw'a twakũlya nĩ kyaũ kĩna thĩna katika. Na kwĩsĩla athũkũminĩ mĩsaala, mĩsaala, mĩsaala. Mũthũkũmi waitũ kũũ kwitũ kĩla mũthenya evawa silingi 300. Athũkũmi ma mũũndanĩ meandĩkawa mwei, maandĩkawa na ĩtukũ, nũndũ nĩwendaa maingĩ ũkwenda ũmwe. Kĩla mũthũkũmi aesaa silingi 300, 300, na ethĩwa na athũkũmi atatũ, isu 2500 kwa mũthenya ũmwe, kwa mwei ndũkũnde. Wone syũka syana ata, syũka ũsaitwa ngili 40, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou twĩthĩĩtwe tũlikĩte asara nene ũĩminĩ, na tũkambĩĩa ũtelema. Aĩmi aa yu nĩmamĩkũlya silikalĩ ya kaunti na silikalĩ ya ĩũlũ ĩmatetheesye kũmanza masoko, nũndũ yu nĩmalikĩte asara nene ĩtina wa ndũlũ syoo kwasya soko. Kwa ĩvinda yĩĩ, nĩasya no twĩtisye mũsaada kũla kwĩ silikalĩ, nũndũ ona myaka mbingĩ tũendee na ũtemangĩa nzĩ, nũndũ yu ndĩ na vaita kwitũ. Kana kee nyeke isu, ĩndĩ twona enthe matũsaitĩa, tũkenda twĩ na vaita. Na male ũtũsaitĩa, Ngai akatũtethya ũndũ twĩka, nũndũ tũkanthĩa tũmĩng'oya nzĩ, na tũvanda syĩndũ ingĩ ila itonya kwĩtha syĩ katika market na itonye kũĩwa syana. Tũyĩsĩ ona mwisho twĩsa kwĩka ata, wenda tũũngamye ũĩmi ũsu, kana tũmanthe syĩndũ ingĩ ila itonya kwĩtha syũthi na mĩtũkĩ. Ĩndĩ twasaitĩwa tũkanewa soko nesa, na ethĩa syĩndũ ta mauta syĩkaolwa thooa, ithyĩ twĩthĩwa twĩ vaseo, no tũendee ũtate na kwĩtha twĩ sawa. Tene tũkwenda ũtethyo kwĩsĩla kwa Ministry ya Agriculture, matũtetheesye na ma fertilizers, fertilizer na mbeũ na ndawa, fertilizer, mbeũ, ndawa, nĩ kenda tũthi tũendeea na wĩa ũũ witũ ndũkese kwama. Na nũndũ oyu, kumana na asara ĩla tũlikie, twĩ na mbesa tũthooa mbeũ, twĩ na mbesa tũthooa ndawa, twĩ na mbesa tũthooa fertilizer. Vakuvĩ myaka ĩsu twanzĩĩe na nĩthĩĩtwe ngũsomethya naw'o, kwĩthĩa ndiũta mbũi yakwa, na ndiũka kĩla kĩndũ. Ngũthoosya nyaĩka, ngũtũnga ngarama ya mauta, ngũĩva visi, na ngũtialwa mbesa sya ũtũmĩa, na ngũendeea na maisha. Twĩthĩane katika kĩlungu kya kelĩ kya livoti ĩĩ mwanya ya ũĩmi wa ndũlũ, tũvikie kũkũelesya ũndũ ndongoi kauntinĩ ya Kitui syũvikĩĩa kũlikĩla na kũmatetheesya aĩmi aa ma ndũlũ. Nĩ mũvea Lee na ngewa ĩsu nũmĩkwata mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩlungu kya kelĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twambe ũthi ũmwe nĩ vaini, nĩnũkĩte oyu mĩtũkĩ na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I would be most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩke kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitments has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mutua, a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩ ithyoka, twĩthi twĩ ithyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president, lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Hello. Umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvya wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei 3 ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748040381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩwaweta kana we ndakeetye kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũũ tũendete wa 2022. Aineena vilingi wa maũvoo, Enoch Wambua nĩwaisye kana we akethĩwa aikũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ mamũsakũe kwa ĩvinda ya kelĩ kũtw'ĩka seneta wa kaunti ĩno. Benjamin Mwaka nĩwonanie na seneta ũũ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mbia thayũ, na inenga akili mbeanu na vinya wa mwĩĩ. Nyie nĩvangĩte kũsyoka kũla kwĩ andũ ma kaunti ya Kitui, o kũmakũlya manenge term ya kelĩ ta seneta wa kaunti ya Kitui. Na ve kĩtumi kana maũndũ angĩ ma siasa itatethya kwakwa ta seneta wa kaunti ya Kitui. Kumya kaunti yakwa kuma kwa 7.7 billion Kenya shillings budget to 11.8 billion in the last year before the elections. Kwakwa, that is the greatest achievement. Na nyie ngasyoka vala kwĩ andũ ma kaunti ya Kitui kũmea, ndũngĩi kĩvĩla, nĩthi ngokite, none kana mbesa ii nĩtwĩvikya bilioni 20, 30. After those resources syoka Kitui, nũndũ syamina ũnenganwa siyoswa. Ata syoka Kitui, Na myaka ĩna kume, syĩndũ isu mũneenea sya gavana tũkaineenea. For now, nyie nĩ focused kũkitĩa kĩvĩla kya senator, kwongela resources kaunti ya Kitui, na kũkitana na mang'eli ala mong'ea mbesa ila tũete andũ ma kaunti ya Kitui. In fact, you remember literally, ĩvinda ya siasa sya 2017, Ngilu ekĩa uniform sya Wiper, ekĩa mũno mũno top sya either blue kana white na skirt ya blue. So she was wearing Wiper colors. Na after atw'ĩka governor, yu osa true colors syake. Na aete mathĩna maingĩ mũno, you know, mismanagement, display incompetence. Lakini yu, na aete ngũlũ, wethĩa na ngũlũ, no kũneena naye mũno. Yu nũndũ yu twendete elections. Yu ambĩte ku warm up back to kũla wĩ Kalonzo wa Musyoka. Etw'ĩkĩthye mena ndũũ, maendete ũndũ ũmwe. But I think Ngai atũvikĩtye the next elections. Tũkatavya andũ maitũ o kĩla mesĩ kana Ngilu ndamba kwĩtha gavana wa mũndũ yĩngĩ. Aitonyeka. And I know they're saying nĩmaiĩte mbesa sya kũkũna siasa. Nĩvoya Ngai atũvikye kũu. Nĩyo Ngilu ũkamanya na andũ make makamanya kana money is not everything. Tũtanĩsye na mavũa makonetye ũteti. Nĩ kyeva na kĩmako kũya Tala Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe kwĩthĩwa nyũmbanĩ kwake. Kivu wa kĩsio kĩĩ Samuel Nguyo aĩkĩĩthye kĩko kĩĩ nĩwaisye kana umo wa kĩkw'ũ kya mũndũ mũka ũũ kĩinamba ũmanyĩka, na mwĩĩ wa mwĩĩtu ũũ nĩwoosiwe nĩ maovisa ma volisi na wasembwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo. Ũkunĩkĩli ũendee. Boni Mũtĩsya ena ngewa ĩno. Na yu. Ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Tala no maendee na ũlikwa nĩ kyeva ĩtina wa mwĩĩ wa mwĩĩtu ũmwe kwĩthĩwa nyũmbanĩ kwake. Mwĩĩtu ũũ na ũla ĩsĩwe ta Monica eĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Tala, na yu ene nthĩ no maendee na ũkũlany'a umo wa kĩkw'ũ kyake. Ninyie chief wa Tala location, na masaa mavĩtũka nĩnakũnĩwa simũ, ngewa ve mũndũ mũka wethĩwa akw'ĩĩe nyũmba, akũnaa biashara ya kũta mũkũka vaa stage. Ĩna ĩla twooka vo nĩ na OCS na asikalĩ ala angĩ, nĩtwathi nyũmba, na ĩla twavika nyũmba tweethĩa akwie e o weka. Atũi na anyanyae measya kana mataanĩsye na mwaitũ ũũ masaanĩ ma wĩoo ate na thĩna o na ũmwe, na kĩla kĩmatelemelye nĩ ngao ila makwatie masaanĩ ma kĩoko kana nũtiiwe nĩ thayũ wake e nyũmbanĩ kwake. Toka mama, mimi ni beshte ya Moni. Tumeshtuka kuamka asubuhi kumpata amekufa. Juu usiku tulikuwa naye hadi saa 4. Hakuna mtu anajua chenye ilimfanyikia, na tutafurahi sana tukipata investigation tujue nini imemhappenia. Aĩkĩĩthya ndeto ii, Kivu wa kĩsio kĩĩ Francis Mũlinge nĩwasya kana mwĩĩ wa mwaitũ ũũ ndũkwoneka wĩ na maũmĩsye, ateo ũkunĩkĩli nũendee na ũtwaĩwa nĩ kana mamanye kĩkw'ũ kya mwaitũ ũũ kyumaniwe na kyaũ. Ĩna mayosa mwĩĩ na mayatwaa Kangundo mortuary. Ĩ uchunguzi ũendee, ũtĩĩkwatĩĩla postmortem ĩkwĩkwa ya mwĩĩ, kĩkw'ũ kyake nĩkĩũmanyĩka kyumanie na kyaũ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, Sambu, kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, syĩko sya volisi kũnyamasya ene nthĩ kana police brutality nĩsiendee na kwĩkathĩĩa kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya kũkita na maũnyamasyo ma maovisa ma volisi, IMLU. Kwĩanana na ikundi ii, syĩko 171 niminĩte kũkũsĩĩwa ĩvindanĩ yĩĩ ya ũwau wa corona, vala 95 syasyo ilivotiĩtwe kuma mweinĩ wa mbee kũvika mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ. Benjamin Mwaka ena ngewa ĩno. Syĩko 171 sya ene nthĩ kũnyamaw'a nĩ maovisa ma volisi ĩvindanĩ yĩĩ ya corona nĩsyo ilivotĩtwe kwa ikundi ya kũkitana na maũnyamasyo ma maovisa ma volisi ya IMLU. We are speaking to the state at this particular point, and we are calling out to the state to investigate, to prosecute, to engage and to give feedback in terms of these particular investigations. Katĩ wa ii, 59 nĩsyo inalivotiwe kwa ikundi yĩĩ katĩkatĩ wa mwai wa mbee kũvikĩa mwai wa thanthatũ mwaka ũũ. Kwĩanana na ikundi yĩĩ ya kũkitĩa aki sya ene nthĩ, syĩko mbingĩ syĩthĩĩtwe itwaĩw'e nĩ maofisa ma volisi nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya mũongo wa kũtembea masaanĩ ma wĩoo kana curfew, na kũthũkũmĩthw'a kwa myamũlo ta wa kwĩkĩa mask na kũkũnya makomano manene. Mtoto wangu Joseph Macharia alipigwa na polisi tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka uliopita, na nimepitia katika changamoto tangu mtoto wangu Joseph Macharia alipopigwa. Juu alipopigwa hakuweza kuzungumza tena, hakuweza kuinuka tena mpaka huo mwaka wote ambaye umeisha mpaka wa leo, Joseph Macharia, ambapo ameniacha Jumamosi iliyopita kupitia hiyo changamoto la corona. Hata kushona, nilishona uzi sita. Sorry, sikusema. Nilishona uzi. Kwanza ilikuwa juu. Juu maana hata kuangalia sikuwa naweza iona. Ilikuwa uzi sita nilishona. Ni kama ilienda ikislide. Ĩkundi yĩĩ yu yĩendekethya maofisa ma volisi kũnengwa maũvundĩsyo kauta kũkony'a ũndũ maĩle kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kĩla ĩvinda, yĩitelemya kana nĩvatonyeka mbee na ĩtina ũnyuvani mũnene ũkĩte, ũtalo ũũ ũkongeleka o mũno. The Inspector General is taking the cases we talk about very seriously. We are investigating our own, and all the facilities that you require will be put at your disposal, because we are under the law mandated to ensure that you enjoy the rights and freedoms that are provided for in the Constitution. And linked to this, we need more opportunities for dialogue and exchange between law enforcement officers, civil society and communities. And this should be part of an inclusive process of early preparations and engagement as we go into what could be quite a contested period here in Kenya. Yu mũvĩa wĩ mwanya wa kũthũima ũthũkũmi wa maofisa ma volisi wa IPOA nĩwendeka wĩke kwa mĩtũkĩ ũkunĩkĩli kũkony'a mĩtuo ya maofisa make ala meũkonanw'a na kũtwaĩĩsya syĩko ii na kũmavingũĩa makoani kotinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ na ala mavĩtĩlĩte syĩko ii mokonĩ ma volisi nĩmakwata aki. The placement of the National Police Service at the heart of enforcement of the measures, while well-intentioned, led to the widespread violation of human rights, including non-derogable rights. What we are calling for is the police to respect the law. We have very strong legal provisions. We have very strong constitutional provisions on how to guide the police on how to conduct themselves. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka kuma Ilovi yamba ũnenga mwanya wa ũnyw'a kĩw'ũ vaini nĩsyokethetye na maũvoo kauta @MutongoiTVKE, Director Mwema, hashtag vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mbivilia, ndeto ya Ngai, Osea kĩlungu kya 4 mũsoa wa 6 yĩasya, "Andũ makwa meaa nĩ kwaa ũmanyi." Thĩna mũnene nĩ thĩna mũtetheku nusu. Na nĩkyo kĩtumi tũkie twete ilĩko sitũ na mosũanĩo maitũ vamwe nũndũ waku. Twĩ vaa nũndũ waku. Kwatanĩa nakwa, Jacqueline Vinya, kĩla Wakelĩ saa 2:30 sya mawĩoo, nĩ kenda tũthuthany'e ũndũ tũtonya kwaĩlya mĩkalĩle yitũ mĩsyĩnĩ na ta mbaĩ ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi TV. Ũkai tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Eka na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 ũkomete. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩ kũĩve yake. Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesye kyathĩ kya nthĩ yonthe kya kũlilikana mũthenya wa kũleana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwe kũya Karen Ilovi kyakĩvanĩwe kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũtetheesya ala makwatiwe nĩ ndawa sya kũmila kũthaĩka kuma ũkombonĩ ũũ. As an umbrella organization, APRAC will bring together individuals, professional organizations, and facility operators to coordinate and enhance national focus on the prevention of addiction and rehabilitation of persons with alcohol and other drug addictions. Government looks forward to partnering with you and other stakeholders in accomplishing this tremendous task. It is therefore appropriate to engage in discussions about how government can complement these efforts in order to expand the reach of these services and scale up their efficacy, including the possibility of subsidizing cost, which remains prohibitive for a substantial proportion of needy cases. There are proposals for components of rehabilitation focusing on the management of health-related issues to benefit, for instance, from NHIF coverage for outpatient and residential costs. And I believe that it is worthy of serious consideration and action. It is time for us to activate the statutory rehabilitation mechanisms established by the Narcotic and Psychotropic Substance Control Act. In particular, the Rehabilitation Fund ought to be speedily established in order to make resources available to support the effective rehabilitation of more Kenyans who would otherwise be unable to access these services. The Ministry of Health will in due course issue appropriate guidelines on its implementation. Tuko na vitanda ngapi? Tunasaidia watu wangapi? Wangapi wanaweza afford? Wangapi hawawezi afford? Tutachukua hawa namna gani? Tutatoa chakula wapi? Tutaongeza wale walimu wanafundisha watapatikana namna gani? Tutaongeza wangapi? I know, you know, those are the things the Deputy President thinks about. Yeah. Yeah, in real terms. In real terms. Sio story. In real terms, we are going to, in fact, maybe from the launch today, we'll do a survey with all rehabs. How many people do you have? What is your capacity? Who are the counselors who are there? What do you need? How do we now frame interventions? And then we talk to the leaders like the ones we have here, who can put in small but very strategic inputs that can make a world of a difference to make sure that a lot of the people who cannot access help actually access it. Tume Karen Ilovi tũke Masakũ. Atũi ma tũmota twa bodaboda Masakũ nĩmendeka meyandĩkĩthye ta nzĩa ĩmwe ya kũmina na syĩko sya ũsangili mũsyĩnĩ ũũ, ila mũno mũno ikonanaw'a na atũi ma tũmota twa bodaboda. Yu ngwatanĩo ya atũi ma tũmota kĩsionĩ kĩĩ yasya vai mũtũi wa kamota ona ũmwe ũkwĩtĩkĩlw'a kũkuanĩa kĩsionĩ kĩĩ na nza wa kĩsionĩ kĩĩ ateyĩandĩkĩthĩtye. Daniel Mwongela eĩvo ũneeni ũũ ũyumw'a na atũmbanĩsye livoti ĩno. Kumana na wongeleku wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kwa atwai ma bodaboda ila siendee na ũtwaiwa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko mayo, yu ngwatanĩo ya atwai ma mota matongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla woo Mũsembi nĩmaelesya kana vai mũtwai wa mota ũketĩkĩlawa kũkuanĩa ate kĩsesenĩ. Maelesya kana ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũolanga ũvungũlu wa mũuo na nzĩa yĩ laisi kũmanya ũla watwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani. Masakũ. Matukũ me vaa ĩtina nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa ũng'ei kũndũ kwĩlĩ, vala wĩthĩaa kwĩ na avutani kana autani ala me kwosa tũmota, makai makoaa ndeleva na maitoloka na tũmota. Naitũ pia nĩtũchungizie twethĩa kana pia kana kwĩ andũ angĩ mokie Masakũ na ĩsyĩtwa ya nĩ bodaboda, lakini wĩa woo nĩ kũkua customers na maithi maimũthĩa mĩio na mbesa syoo. Na kwĩ ũmũnthĩ nĩtwosie ĩvuso na twekala nthĩ na county government na ovisi wa Kenya Police, vala tweew'ana kana nĩtaĩle ũthyũũka twĩ na ma stage chairman maitũ onthe, nĩ kenda tũhakikisye kĩla mũndũ wa bodaboda ala manyaĩĩkĩte kĩla vandũ, kĩla mũndũ wasyoka stage yake, na tũikũlya mwene nthĩ ndakakuĩwe vandũ wethĩa kamota kamwe kaũngye, athi vala stage siĩ, wĩse ĩthĩa aikua nĩkwĩsĩkĩe akua nũũ, na in case of anything, no asyoke stage akakũlya, akakwata labda mũndũ ũla wĩtha amũaffectĩie. Ũngĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya andũ ma mota nĩwaumya wĩtano kwa andũ aa ma mota kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Ndaelesya kana mathũkũma ene nthĩ nesa na meethĩwa na ngwatanĩo, vethĩwa ve na ũthũkũmi wĩ laisi nthĩnĩ wa kaũnti ĩno ya Masakũ. Na ĩngĩ aelesya kana atwai ma mota ala meũtwaa mota syoo ite na namba sya kwĩyonany'a kana number plate, methĩwa mayosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Sisya kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Masakũ, number plate, andũ aingĩ ma bodaboda ĩmavithie. Ve andũ mekwova kũu ngwa tũmota, na mwĩao wa traffic wĩasya kamota namba yako yaĩle ĩtha yĩ ĩtina mwiso vyũ, vandũ ĩkũsomeka vyũ. Kwoou, ala meũvitha number plate methe mesĩ oyu Kenya Police tũneenie namo, crackdown nĩkĩkwambĩĩa, na kanzũ nayo nĩkwambĩĩa crackdown kya andũ ala meũngama kũla kũte stage, nĩ kenda tũhakikisye kana soko witũ wĩna sanity, na andũ ma bodaboda ĩsyĩtwa yoo nĩ ya remain yĩla ĩkũũ vaa Masakũ, nũndũ Masakũ tyaĩtha twĩ na issues na customers, lakini yu nĩkwambĩĩa ĩtha issue, na tenda ũtũnga ĩsyĩtwa yu wĩse ĩthĩa ona mũndũ aitũmana nyũmba kwake, ti lazima athi, nũkũtũma ndeleva akaina akatwaa syĩndũ na akavikya. Na ĩndĩ tĩyakikisya kana nthĩ ya Masakũ kana taoni ya Masakũ mũuo wasyoka vala ũnatũaa ũĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩ ĩyoo nũtambũkie sivitalĩnĩ wa Kenya Defence Forces Memorial Hospital ũla wĩ Mbagathi, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, kũmanenga pole asikalĩ ma ita sya kĩsevenĩ ala manakwatie maũmĩsye kumana na mbanga nthũku ya ndeke ĩla ĩneekĩkie kũya Oltepes Ngong, kauntinĩ ya Kajiado. Kũvikĩa vu, ũvoo ũla ũminĩte kũnyaĩĩkwa kwa isese sya maũvoo nĩ kana kuma na mbanga ĩno, andũ 10 nĩmo manatiiwe nĩ thayũ na andũ 13 makwata maũmĩsye. Kalivu Mũtongoi mathaũnĩ. Finals sya mathaũ ma FKF kana Football Kenya Federation nĩmavanĩĩwe kũtwaiwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, matukũ 27 mwei wa 6 mwaka wa 2021 kũya Nakuru Showgrounds. Ĩmwe katĩ wa mathaũ mavyũ ala mavanĩĩwe kwĩthĩwa nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ Kiambu Derby, vala FKF Women Premier League ĩkwĩkwatĩw'a kũtwaiwa. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a vilingi wa maũvoo, mwĩ na mũathime. Na kwaku mwendwa mũsyaĩĩsya, mwĩekw'ie nesa, twonane saa 3:30 o vaa ngĩkũetea vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ũla wandetheesya kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Twĩthĩane. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ nĩngwenda tũneenanĩsye ũwau wa sukalĩ wa syana, ũla tũwĩtaa